Halo, selamat pagi. Senang sekali saya Dr. Sibertalina Tambunan, spesialis THT, dapat menemui Bapak dan Ibu sekalian. Semoga semua dalam kondisi sehat dan tidak kekurangan apapun ya. Pada hari ini kita akan membicarakan tentang COVID subvarian XBB, bagaimana membedakannya dengan batuk pilek biasa. Sebagaimana kita ketahui bersama, subvarian XBB ini sedang merebak naik di Indonesia. Di awal Agustus 2022, subvarian XBB ini pertama sekali terjadi di negara India. Tetapi kemudian Oktober di Indonesia kasus ini sudah mulai naik. Nah, banyak pertanyaan yang masuk, dok, bagaimana membedakan saya ini kena COVID subvarian XBB atau saya hanya kena batuk pilek biasa ya. Sekarang kita coba untuk membicarakannya ya. Nah, kita akan membedakannya berdasarkan dua hal. Pertama, berdasarkan gejala klinisnya. Jadi apa yang dialami oleh pasien. Kemudian kedua, berdasarkan pemeriksaan penunjangnya ya. Pertama, berdasarkan gejala klinis atau gejala yang dialami oleh pasien yang terkena COVID XBB. Memang secara umum yang dialami pasien ini sama. Mulai dari dia demam, kemudian badannya rasanya tidak enak semua ya. Tidak enak, badan saya sakit semua dok ya. Kemudian awalnya dia juga bisa mengalami gejala-gejala yang di saluran cernanya, misalnya mual. Banyak yang mengeluh mual, saya mual dok, bahkan sampai muntah dan diare. Jadi subvarian ini juga banyak menyebabkan gejala klinis yang kena ke saluran cerna ya. Jadi awalnya dia tidak merasa pilek ya, belum pilek. Demamnya juga subfebris, tidak terlalu tinggi ya. Kemudian aduh saya mual dok, kok saya pusing dok. Nah, gejala-gejala itu membuat orang berpikir bahwa dia terkena gangguan pencernaan ya. Nah, tetapi 1 atau 2 hari kemudian bersambung demamnya makin tinggi. Kemudian terjadilah gangguan di saluran nafasnya. Mulailah hidungnya pengar, kemudian pilek, mulai buntu hidung sampai bindeng. Dan kemudian gejala itu akan lanjut ke tenggorokan. Pasien mulai merasakan tenggoroknya nyeri, sakit, kering, dan batuk. Nah, membedakannya dengan gejala batuk pilek biasa bagaimana? Nah, sebenarnya gejala klinisnya sangat mirip. Tetapi subvarian XBB ini yang kita ketahui adalah varian dari Omicron ya, dari BA2 ya. Dan juga ada juga temannya ya, namanya subvarian XBC atau XBC ya. Itu dari varian Delta ya, Delta dengan Omicron BA5. Jadi itu gabungan dengan Delta. Jadi kalau yang XBC ini cenderung untuk lebih gejala klinis lebih parah karena dia ada rekombinan Delta di dalamnya. Nah, teman-teman, tetapi tidak tertutup kemungkinan bahwa subvarian XBB terjadi bersama dengan XBC. Ya, jadi 2 buah subvarian ini sama-sama menyerang kepada seseorang. Nah, ini kita semua nggak bisa ketahui bahwa Bapak sedang kena XBB, Bapak kena XBC, tidak bisa karena kita tidak melakukan pemeriksaan lebih lanjut. Ya. Nah, gejala klinis pada COVID ini jauh lebih berat dibandingkan dengan flu biasa. Kalau flu biasa dia demamnya ya hanya subfebris biasa, pasiennya hanya 1-2 hari merasa tidak enak. Tetapi kalau yang COVID subvarian ini, XBB ini ya, gejala lebih berat dan ini cenderung untuk mengenai orang-orang yang belum pernah COVID sebelumnya ya. Jadi saya mengajak untuk teman-teman yang belum pernah terkena COVID sebelumnya untuk lebih berhati-hati karena memang subvarian ini sangat cenderung untuk mengenai orang yang belum pernah terkena COVID sebelumnya.
Jadi mari lebih berhati-hati, tetap melaksanakan protokol kesehatan dan tetap memakai masker, mencuci tangan, dan melakukan berjarak, tidak berkerumun. Oke, itu tadi kita bicara dengan soal gejala klinis dari COVID yang subvarian XBB ya. Nah, kemudian kita masuk kedua dengan pemeriksaan penunjangnya. Teman-teman sendiri sudah mengetahui bagaimana pemeriksaan penunjang COVID ya. Yang paling populer itu adalah pemeriksaan swab ya. Swab itu paling populer sekarang, swab antigen, dan kita bisa melakukan sendiri dengan swab antigen mandiri ya. Pasti Bapak Ibu sudah bisa mendapatkan alatnya dengan gampang, banyak dijual di online, di toko-toko alat kesehatan ya. Nah, pemeriksaan swab itu ada antigen, ada PCR. Swab PCR jauh lebih sensitif. Kalau bisa kita melakukan yang PCR. Nah, tetapi yang paling banyak dilakukan sekarang adalah antigen ya. Nah, pemeriksaan swab antigen pada subvarian XBB ini kadang-kadang bisa menghasilkan hasil negatif atau false negatif. Kenapa? Karena swab antigen ini hanya positif pada kondisi ketika jumlah virusnya sedang banyak pada orang tersebut. Nah, kalau jumlah virusnya sudah menurun, nah nanti hasil swabnya negatif. Nah, jadi kalau kita melakukan swabnya itu virusnya tidak sedang tinggi-tingginya ya, jadi virusnya sudah mulai menurun atau virusnya belum banyak ya, tentu hasil swab antigennya negatif. Jadi swab antigen yang kita lakukan itu sering menghasilkan hasil false negatif. Nah, kalau hasilnya false negatif, apa yang kita anjurkan? Kita menganjurkan ulangi pemeriksaan swab antigennya dalam waktu 48 jam. Itu dapat diulangi untuk mendapatkan hasil yang lebih akurat ya. Jadi itu yang dapat kita buat atau kita cermati membedakan kita terkena COVID subvarian XBB atau batuk pilek biasa. Semangat teman-teman, tetap lakukan protokol kesehatan. Salam sehat dari saya, Dr. Sri Bertalina Tambunan, spesialis THT.